Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвдисынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты. Ӕцӕг аивады бӕрӕгбон нӕ горӕты уагъд ӕрцыд фыццаг чемпионат брейк-дансӕй. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ. Нӕ республикӕйы командӕйӕн греплингӕй ӕвзарӕн ерыстӕ уыд хорз ӕнтыст. Ирыстон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыд йӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕхсызгонӕй сӕмбӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕй цалдӕримӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕнӕрхъӕцӕй сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тагъд рӕстӕджы уӕлахизимӕ ӕрыздӕхынмӕ. Гаглойты Алан сын загъта бузныджы ныхӕстӕ се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы хайад чи исы, уыцы хӕстонтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сыл зӕрдиагӕй сӕмбӕлд ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады тыххӕй. Мах сӕрыстыр стӕм уӕ архайдӕй ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ, загъта Гаглойты Алан. Тынг ӕхсызгон мын у абон, уӕлдайдӕр Миасӕй, кӕй ссыдыстут мӕ Миасӕй, кӕй фембӕлдыстӕм. Мӕн фидар уӕлахиз ут, нӕ фыдбылыз ут. Алы хатт дӕр ӕй зӕгъын байдайын мӕнӕн, ирон дӕр бахатджынӕн, уӕлдайдӕр командиртӕ. Сӕхи дӕр ӕмӕ сӕ солдатты дӕр хъуамӕ ӕвӕрой дӕргӕнӕнджынӕй. Хъыгагӕн, миллионтӕ не сты. Мӕныл иу адӕймагы, иу ӕфсымӕры уӕззаудзинад дӕр фӕзынын байдайы тынг. Гаглойты Алан банысан кодта ирон хӕстонты егъау хайбавӕрд уӕлахиз хӕстӕгдӕр кӕныны хъуыддагмӕ. Сымах хъӕбатырӕй хъахъхъӕнут Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы интерестӕ, банысан кодта президент. Стыр бузныг дӕр ирон лӕджы ном бӕрзонд кӕй хӕссут, кӕмдӕриддӕр ныхасы рхомбойды ирон лӕппуты тыххӕй тынг бӕрзонд ныхӕстӕ, тынг тыхджын ныхӕстӕ зӕгъын бойдӕнджы. Мӕныл кӕмӕндӕр вӕмбойды ӕхсызгон. Фидорут мӕ уӕхи хъумӕ бавӕрон, шофӕрсы кӕд йӕ кӕронмӕ босӕвитмӕджы. Нӕуидӕр Ирыстон тынг фӕрыст ёсы хъуыддагӕй. Фӕстӕмӕ та хъайтарзинад фӕлхатт кӕнӕм, мах дӕр гӕнӕн уӕвгӕ йӕхӕдӕг бӕргӕ фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр куы алы зландмӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ сӕрмӕтитӕ сӕ хъусдарӕн байдӕнчмӕ. Гӕнӕн уӕвгӕ кӕм сывӕн байдӕй фӕкӕсӕн, сӕ фӕрсты нохизын байдӕн. Алчидӕр уӕ подразделение фсымӕры салӕмттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕд, мӕстыр бузныджы ныхӕстӕ лӕппутӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар кӕй ӕвдисынц, уый тыххӕй къорд хӕстоны президенты къухӕй райстой бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ. Наградить медалью «Защитнику Отечества» Кубаева Алана Владимировича. Чуева Аслана Васильевича. Чуева Шамиля Сергеевича. Коста Зарина Костайда Туаты Давид информацион рауагъды абон. Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ бабӕрӕг кодта Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕтты лагерь. Басгӕрсты рӕстӕджы хицауады сӕрдар базонгӕ объекты инфраструктурӕимӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонимӕ. Профилон ведомствоты разамонджытимӕ ӕрдзырдта лагеры куыстимӕ баст актуалон фарстатыл. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, сывӕллӕттӕн ӕнцонвадат ӕмӕ ӕдас уавӕртӕ саразыны ахсджиагдзинад ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, лагерь кӕй суыдзӕн сывӕллӕтты уарзондӕр бынат. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ирон адӕймаг ироныл нымад нӕ цӕуы мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзура, уӕд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд зынгӕ поэт Джыккайты Шамил. Уымӕн йӕ цин дӕр ӕмӕ йӕ мӕт дӕр мӕлӕты бонмӕ ирон адӕм уыдысты. Абон рӕстдзинадуарзаг адӕймаг ӕмӕ Ирыстоны ӕнувыд патриотыл цы хӕст уыдаид 86 азы, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ цард ӕрбаскъуыд трагикон ӕгъдауӕй. Абон Джыккайты Шамилы рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Дӕ дӕлбазыр цъӕх дурыл мӕ зонгуытыл муртак лӕгау лӕууын. Дӕуӕй мӕ Ирӕн царды хорзӕх курын, мӕхинымӕр ӕнӕфсӕрмӕй кӕуын. Абон 66 азы сыххӕст уыдаид Ирыстоны адӕмон поэт, зынгзӕрдӕ патриот ӕмӕ адӕмы сӕрхъызой Джыккайты Шамилы райгуырдыл. Фидӕны поэт райгуырд 1940 азы 25 февралы Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Дзомагъы хъӕуы. Астӕуккаг скъола каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны Гамбилиевкӕйы хъӕуы. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты филологийы факультеты. Каст фӕцис аспирантурӕ дӕр, бахъахъхъӕдта кандидаты диссертаци. Уыцы иу рӕстӕджы куыста радио ӕмӕ телеуынынады дӕр. 1990 азӕй фӕстӕмӕ куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Хицӕн азты сӕргълӕууӕг цалдӕр кафедрӕйӕн, уӕд ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты декан. Джыккайты Шамил ӕппӕт йӕ цард архайдта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыдыл. Шамил уыди Ирыстоны фӕдисон. Ирыстоны цардахӕм фарс нӕ уыди Шамилы дуджы. Шамил кӕй тыххӕй кӕнӕ цӕй тыххӕй нӕ загъта йӕ хъуыдытӕ. Джыккайты Шамил фыссын райдыдта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр ӕрцыдысты ӕвзонг поэтты ӕмбырдгонды. 1964 азы мыхуыры рацыд йӕ фыццаг чиныг «Намыс». Ирд фӕд Шамил ныууагъта аивадон тӕлмацы дӕр. Ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Софокл, Шекспир, Шиллер, Лермонтов ӕмӕ ӕндӕр фысджыты уацмыстӕ. Ирон ӕвзагыл фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ прозӕ. Ӕмӕ цӕгӕй ирон адӕмӕн, нӕ ирон нывӕфтыд литературӕйӕн Шамил уыдис Хуыцауы родкӕ. Йӕ зӕрдӕ та йын иуыл тынгдӕр агайдта Ирыстоны темӕ. Рӕсугъддзинад куы федта, нӕуӕд уый йын агайдта. Ӕнӕрӕстдзинад куы федта, нӕуӕд ын уый агайдта йӕ зӕрдӕ. Фыста зонадон куыстытӕ ирон литературӕйы ӕмӕ традицион ирон культурӕйы историйы фӕдыл, архайдта фольклоры фадыджы, сӕрмагонд курсытӕ уагъта поэтикӕ, ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ драмӕйы теорийы фӕдыл. Джыккайты Шамил у дӕсгай монографиты ӕмӕ зонадон-критикон уацмысты автор. Тогда мне жаловался на то, что во многих местах, где наши осетины живут, у них традиции и обычаи разные, и что это со временем будет мешать сплочению нашего осетинского народа. И я с ним был согласен. Тогда Шамиль был прав. Да, это разность мешает объединению, сплочению нашего народа как одной нации. Джыккайты Шамил ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ адӕм ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Бӕллыд Ирыстон куы баиу уыдаид уыцы бонмӕ. Уӕззау рӕстӕджыты уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг иста нӕ адӕмы трагикон цаутӕ. Когда он пришел, я помню, огромный митинг был при стечении десятков тысяч человек. И вот когда вышел на трибуну Шамиль и призвал молодежь республики защитить границы и честь и достоинство народа, то вся молодежь, которая собралась на площади Свободы, она воспряла духом. Ирон адӕмон поэт йӕ цардӕй ахицӕн трагикон ӕгъдауӕй 2021 азы. Йӕ амӕлӕтыл фӕхъыг кодтой ӕппӕт ирон адӕм. Джыккайты Шамилы фыст уацмыстӕ хаст ӕрцыдысты скъолаты программӕмӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц хистӕр къласонтӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕ цадӕггай ифтонг цӕуы хӕдзарон интернетӕй. Ныридӕгӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц вокзалгӕрон уынджы ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайоны. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй интернетӕй ифтонг ӕрцӕудзысты районты цӕрджытӕ дӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Мобилон оператор ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕны егъау проект, цӕмӕй республикӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ифтонг ӕрцӕуа интернетӕй. Хӕдзарон интернетмӕ баиу кӕнын ныр сӕ бон у вокзалгӕрон уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕн. Остелекомы сӕйраг ӕмӕ резервон бастдзинады къаналты руаджы абоненттӕ райсынц ӕмбӕлон ӕмӕ бӕрзонд тагъдады интернет, банысан кодта ӕхсӕнадимӕ бастдзинады специалист Бежанты Заринӕ. Количество подключений к нашему интернету с каждым днем растет. Мы внимательно отслеживаем мнение уже подключившихся абонентов о скорости, о стоимости, обо всех преимуществах наших тарифов. И отмечаем положительные отзывы. Бежанты Заринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ масштабон хӕдзарон интернет арӕзтад цӕуы ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Основные преимущества нашего проводного интернета – это бесплатное подключение в многоквартирных домах и также стоимость, то есть в единую стоимость тарифа входит безлимитный домашний интернет и полноценный тарифный план для мобильного телефона. Интернет ӕмӕ мобилон лӕггӕдтӕм баиу кӕныны ӕппӕт фарстыты фӕдыл информацийы тыххӕй цӕрджытӕн сӕ бон у бадзурын компанийы централон офисмӕ мӕнӕ ахӕм номырмӕ. Мы решили облегчить сбор заявок и получение информации для жителей республики, поэтому они могут не посещать лично офисы и обращаться по номеру телефона 807 0500 в наш центральный офис. То есть житель может позвонить на этот номер и при желании оставить заявку на подключение к домашнему интернету. И наши специалисты уже назначат удобное время для дальнейшего подключения. Бежанты Заринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуаты ппӕт дӕр аразы, цӕмӕй бастдзинады процесс куыд гӕнӕн ис, афтӕ уа ӕнцондӕр ӕмӕ оперативондӕр. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. 13 курдиатджын кафӕджы хайад райстой брейк-дансӕй чемпионаты. Рӕзгӕ фӕлтӕр сценӕмӕкӕсджыты размӕ цыдысты кафты ног элементтӕ ӕмӕ импровизацийы руаджы ныхас кодтой аивады ӕвзагыл. Ӕвзонг кафджыты арӕхстдзинадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ, куыд ӕрӕмбырдуӕвджыты, афтӕ жюрийы уӕнгты ӕрдыгӕй дӕр. Мадзал иртӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уагъд ӕрцыд брейкдансӕй фыццаг чемпионат. Хайад дзы райстой 13 курдиатджын кафӕджы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыд йӕхи стиль ӕмӕ фердӕхтдзинад. Атмосферӕ фыццаг уысмтӕй уыд хъӕлдзӕг, сценӕмӕкӕсджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, дисы сӕ чи бафтауа, ахӕм батлтӕм ӕмӕ фыдӕнхъӕл нӕ фесты. Импровизаци ссис алы номеры сӕйрагдӕр хай. Архайджытӕ ӕрмӕст развӕлгъау бацӕттӕгонд элементтӕ не вдыстой, фӕлӕ сценӕмӕкӕсджыты цӕстыты раз мысыдысты ног кафтытӕ. Музыкӕйы такт куыд ивта, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр ӕвӕстиатӕй ивтой сӕ тактикӕ. Бафтыдтой-иу сӕм акробатон элементтӕ, ӕрцахстой ритм ӕмӕ дзуапп лӕвӕрдтой аудиторийы энергийӕн. Уӕлдай диссаг уыдысты батлтӕ хайадисджытӕ-иу кафты руаджы кӕрӕдзиимӕ куы ныхас кодтой, уыцы уысмтӕ. Алчидӕр сӕ архайдта кафты элементтӕ ирддӕрӕй райхалыныл. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕцӕг сюрприз сси зӕронд скъоламӕ ног скъолайы хсӕн сӕрмагонд тох. Чемпионат амонджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ нӕ фӕзивӕг кодтой ӕмӕ уыдон дӕр рахызтысты кафӕн фӕзмӕ. Ӕвдыстой фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕвзонг кӕрӕдзийы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ацы бон ссис ӕцӕг бӕрӕгбон, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕлтӕртӕ чи баиу кодта, ахӕм стыр бон. Ӕвзонг брейк-кафджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, се хсӕн цӕгатирыстойнаг кафӕг Плиты Герман. Уый банысан кодта сывӕллӕттӕн сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Бӕрӕг уыд, уыдон хуымӕтӕджы сӕ змӕлдтытӕ кӕй нӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ ӕнкъардтой музыкӕ, импровизаци кодтой ӕмӕ алы равдыстмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой. Лучшее использование пространства этого танцевального Битаев Тимур. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Бекъойты София бацахста фыццаг бынат, Кокойты Виктория дыккаг, ӕртыккаг та Къӕбысты Адель. Фӕлӕ хорзӕхтӕ ӕрмӕст уӕлахиздзаутӕн нӕ лӕвӕрдтой сӕрмагонд номинациты ма нымад ӕрцыдысты иууыл тынгдӕр кӕй бахъуыды кодтой ӕмӕ ирддӕр архайджытӕ. Очень круто, мне понравилось, очень тепло. Все такие заряженные. С девочками что случилось, не понимаю, чем их тут кормят, но они боевые настолько, насколько я не видел, не знаю, ну, я не видел в республиках, чтобы столько девочек в одной команде такой уровень показывали, это сильно. Я, честно говоря, смотрел, ну, помимо основных критериев, я смотрел, насколько они расслабленно себя чувствовали, потому что это вот, танец невозможно транслировать в напряжении, когда ты себе не веришь. Я прям видно, некоторые дети, они не за победой, а вот именно за приколом пришли, и из-за этого чуть-чуть вот больше у них получилось. Организатортӕ хатдзӕгтӕ скодтой чемпионатӕн. Мадзал рауад растдӕр куыд нывӕзт уыд, афтӕ. Хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕй йемыдзаг. Райгондӕй баззадтӕн, иууылдӕр адӕм нӕм ноджыдӕр кӕй ӕрӕмбырд сты. Ис желающий тӕджрибӕ ӕмӕ дай бог ма ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕной нӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй ноджы размӕ ссӕуӕм тынгдӕр, цӕмӕй запредели республики дӕр хизӕм ӕй зӕгъӕм. Джиоты Станислав ма бузныджы ныхӕстӕ загъта чемпионат сорганизаци кӕнынмӕ сӕм чи фӕкаст, уыдонӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын иууылдӕр организатортӕн. Роксана Владимировнайы номӕй райдайгӕ суанг дын чидӕриддӕр баххуыс кодта, уыдонӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фыццаг чемпионат брейкдансӕй фӕцис къухӕмдзӕгъдӕй, худтӕй ӕмӕ организаторты ныфсӕвӕрдӕй. Фидӕн аз ноджы стырдӕр турнир кӕй ауадздзысты, уымӕй. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Бацахстой авд призон бынаты. Нӕ республикӕйы командӕ греплингӕй хайад райста чемпионатмӕ ӕвзарӕн ерыстӕ ӕмӕ нӕм ӕрӕздӕхтысты уӕлахизимӕ. Уыдон кӕд равдыстой хорз цӕттӕдзинад, уӕддӕр ныридӕгӕн сӕхи бындуронӕй цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ ӕмӕ сын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Алинӕ Елфимоваимӕ. Хуссарирыстойнаг командӕ греплингӕй архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ ӕвзарӕн ерысты. Нӕ спортсментӕ аккагӕй равдыстой сӕ республикӕ ӕмӕ рамбылдтой авд призон бынаты. Сабыргай, сабыргай! Давай! В этом бою победу одержал Гапараев Ибрагим, Южная Осетия. Ерысты архайдтой Цӕгат Кавказы алы регионтӕй 400 ӕрыгон спортсмены бӕрц. Командӕйы тренер Тасойты Ренат банысан кодта, турнир кӕй ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл, нӕ спортсменты цӕттӕдзинад та уыд ӕппӕты хуыздӕр. Саджыхъӕуы республикӕйы уыдыстӕм, отбор уыди Скофумӕ, кӕсы Сӕвджинис апрелы Грузнийы. Акодтам фарастыл сывӕллоны. Мӕджы иу фыццаг ласыди, дыууӕ дыккаг бынӕттӕ ӕмӕ цыппарӕй та ӕртыккаг бынат. Иуыл-иумӕджы участниктӕ уыдис 420. Ну, возрастной категориятӕ иуылдӕр уыдысты. Иннӕ соревнованийтӕм абаргӕйӕ ерын бирӕ хуыздӕр равдыстой сӕхи. Тынг довольныйтӕ баззадтӕн се нтыстытӕй, сӕ хӕстӕй сӕхи куыд равдыстой. Уый ма бахахх кодта, ныр спортсментӕ сӕхи кӕй цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн апрелы. Сӕттӕ дӕр зӕхх бакодтам. Ирӕн дарддӕр сӕттӕ кӕнджыстӕм нӕхи скафумӕ. Отборы чи ацыди, уыдон цӕмӕй хуыздӕр результат равдисӕм, сӕ сарӕзтам, уыдон бакусджыстӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕной сӕ хӕст. Къуыри тренировка кӕнӕм нӕй, фӕлӕ ирӕн фӕфылдӕр кӕнджыстӕм, серьезно дӕр гыццыл ӕркӕсджыстӕм нӕ хабӕртты. Уанеты Аслан дыууӕ азы архайы греплингӕй ӕмӕ ацы ерыстӕ уыдысты дыккаг йӕ спортивон карьерӕйы. Уый ӕвзарӕн тохты рӕстӕджы бацахста фыццаг бынат 73 килограммы уӕзы. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ спортинг. Дыккаг хатт адтӕн соревнованиты фыццаг хатт хастон третий бынат. Ӕмӕ фылдӕр бакуыстон ӕмӕ фыццаг ахастон. Фыццаг иу минутмӕ рамбылдтон ӕмӕ стӕй дыккаг та уже афтӕ зынӕй дӕр уыди, фӕлӕ уӕддӕр рамбылдтон уый дӕр досрочно. Стӕй ӕртыккаг дӕр удушение рамбылдтон. Фыццаг бачахстон. Турниры уӕлахиздзаутӕ Хаситы Сӕрмӕт ӕмӕ Гӕбӕраты Ибрагим бахахх кодтой, дарддӕр дӕр сӕхи кӕй цӕттӕ кӕндзысты фидӕны ерыстӕм. Кусдзысты сӕ рӕдыдтытыл ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад бӕрзонддӕр кӕндзысты. Отборы ДСК формӕ бачахстон дыккаг бынат. Ӕртӕ хӕсты акодтон, стӕй финалы фембӕлдтӕн. Ма дарддӕр кусджытӕм фыццаг рамбылдтон решения, стӕй дыккаг хӕст рамбылдтон Каха Балевойы. Фӕнды мӕ фыццаджыдӕр зӕгъын мӕ тренерӕн Тасойты Ренатӕн бузныг, кӕй ныл кусы мӕ, кӕй цӕттӕ кӕны ерыстӕм. Хӕсыдтӕн 63 килойыл мӕ 59 гудты хсӕн. Ӕртӕ схватка кодтон, ӕртӕ дыууӕ досрочный победа райстон мӕ фӕстаг фембӕлдтӕн. Ӕртыккаг фембӕлдтӕн уый тыххӕн мӕ гыццыл тыхстӕн мӕ мӕ иннӕ хатт мӕ бахсадта кӕнджын, мӕ хуыздӕр ахӕсджын, мӕ Хуыцауы фӕрсы фыццаг ахӕсджын. Бузныг дӕн мӕ тренерӕн, кӕй мӕ басадта кодта ӕмӕ мӕ кӕй акодта. Тасойты Ренатӕн. Интенсивон ахуыртӕ ӕмӕ тактикӕйыл кусын. Республикӕйы грэпплертӕ сӕ разы сӕвӕрдтой нысан, цӕмӕй фидӕны чемпионатмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ хуыздӕр сӕхи бацӕттӕ кӕной ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн кадджынӕй равдисой Хуссар Ирыстоны ном. Алина Эльфимова, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад боны авд, ӕхсӕвы иу градус. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, къӕвда митхӕццӕ уардзӕн, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.